Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сывӕллонджын бинонтӕн фӕйнӕ 10 000 сомӕй баххуыс кӕнын цы фарстытӕм ахаст ӕрцыд хицауады рабадты боны фӕткмӕ. Бӕрӕгбонон атмосферӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Хӕдбардзинады бонмӕ театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд егъау мадзал. Кӕронмӕ бахӕццӕ конкурс «Фидӕны командӕйы» фыццаг этап. Ныр та йӕ хайадисджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын дистанцион тестытӕ. Хӕларадон уавӕр ӕмӕ ӕргом ныхас фӕсивӕдӕн уыд фембӕлд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Фидараты Сосланимӕ. Хъӕздыг концертон программӕ бацӕттӕ ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Кӕд изӕрырдӕм боныгъӕд фӕивта, уӕддӕр ӕрӕмбырдуӕвджыты цины ӕнкъарӕнтыл къӕвдайы рауард нӕ бандӕвта ӕппӕрццагӕй. Ӕмбӕстӕгтӕ райзӕрдӕ ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты сӕ уарзон артисттыл, се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы театралон фӕзуат ацы бонты уыд уӕлдай химӕлвасондӕр, ссис масштабон мадзал уадзыны бынат. Нысангонд дзы цыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы рдыгӕй нӕ паддзахады хӕдбардзинад банымайыны 80 азы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Стыр концертӕн ӕвдисӕн уыдысты мингай ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уазджытӕ. Райдианы уагъд ӕрцыд чысыл театралон равдыст «Чысыл лӕппу фӕрсы йӕ фыды фыды, цы нысан кӕны хӕдбардзинад, зӕгъгӕ. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон у абон. Ӕмӕ хӕдбардзинад та цы у? Хӕдбардзинад мӕ лӕппу, стыр хӕрзиуӕг. Хӕдбардзинад у, дӕ бӕстӕйы сӕрмӕ хур куы кӕса, дӕ мад ӕмӕ дӕ фыдӕн куыст куы уа, ӕмӕ дӕ хӕдзары сӕх ӕмӕ кӕрдзын куы уа, дӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурыны фадат дын куы уа, ӕмӕ куы никӕмӕн уа йӕ бон дӕу уӕсӕ хӕрзиуӕгӕй фӕхъыг кӕнын. Ӕмӕ знаг нӕ бӕстӕм куы рбабырса, уӕд нӕ фыдӕлты мӕсгуыты сӕрмӕ ссудздзыстӕм арт, тохы арт. Ӕмӕ уыцы тохы артмӕ ӕрӕмбырд уыдзысты нӕ алыварс не фсымӕртӕ, нӕ сыхӕгтӕ, ӕмӕ та слӕуджыстӕм знагы ныхмӕ иумӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй, тар къӕвда дӕр нӕ фехӕлдта организаторты стыр фӕндтӕ. Стъалицӕйы централон фӕз адӕмӕй байдзаг ӕмӕ бӕрӕгбонон изӕр бынӕттон цӕрджытимӕ дих кодтой Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ раздӕры президенттӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Кокойты Эдуард. Концерты ӕвӕрӕг режиссер уыд Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы сӕйраг балетмейстер Суанты Валерий. Сӕйраг концертон программӕ байгом Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Султан Ураганы легендарон зарӕг Цхинвалӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ зарӕг базыдтой йӕ фыццаг нотӕтӕй ӕмӕ зарыдысты йемӕ. Цхинвал, это наша земля, Цхинвал, защитим мы тебя, Цхинвал, мы не отдадим ни метра земли осетин. Концертон программӕйы сӕйрагдӕр цаутӕй сӕ иу уыд Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнты сыххӕст. Ацы цытджын композицитӕ сыххӕст кодтой дунейы зындгонд оперон дива Джиоты Вероникӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бекъойты Вано. Уарзон Ирыстон дӕ номы кадӕн лӕууӕм цырагъау мах уырдыг. Ды дӕ нӕ уарзты ӕнусон авдӕн, ды нӕ цин ӕмӕ хъыг. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна. Абон кӕй руаджы цӕрӕм ӕмӕ фидӕны фӕндтӕ кӕй фӕрцы аразӕм, уыдонӕн ӕнӕрымысгӕ нӕй. Хъайтартӕ никуы мӕлынц, цалынмӕ сӕ фӕмысынц, уӕдмӕ. Театралон фӕзуат иу уысм ӕмырӕй алӕууыд Фыдыбӕстӕйы фӕмурдуӕвӕг хъахъхъӕнджыты ном арынӕн. Мадзалы зӕрдӕмӕхъаргӕ момент уыд видеолентӕйы равдыст, кӕцыйы ӕвдыст цыдысты нӕ хъахъхъӕнджытӕ, гуырдзиаг агрессийы ныхмӕ чи лӕууыд ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд сӕ удтӕ нывондӕн чи рхаста, уыдон. Концерты хицӕн хъусдарды бын уыдысты Хуссар Ирыстоны хӕстонтӕ, кӕцытӕ сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Зӕлыдысты сӕ хиуӕттӕм ӕмӕ бинонтӕм хӕсты быдырӕй цы аудиохъусынгӕнинӕгтӕ ӕрвыстой, уыдон. Фестивалы раныхасы уӕвджытӕ дзырдтой Уӕрӕсеимӕ нӕ бӕстӕйы иудзинадыл. Уӕрӕсейы Федерацийы стыр ӕххуысыл ӕрмӕст национ сӕрибаргӕнӕн змӕлды рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ сабыр рӕстӕджы дӕр. Дзырд цыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фсымӕрдзинадыл, иу адӕм, иу культурӕ, иу фарн, фӕлӕ географион ӕгъдауӕй дихгонд. Абоны бонӕй фӕзӕхсынц дӕу, о Ирыстон. Абоны бонӕй рӕсугъд дӕ адӕмы ныфс. Абон сӕрибар ӕрсыдис нӕ зӕхмӕ Ирыстон. Сӕй ныззарӕм хъӕрӕй, сӕй ркафӕм уӕллӕй. Концертон программӕ уыд хъӕздыг ӕмӕ алыхуызон. Хӕсгӕнджыты хсӕн уыдысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны артисттӕ, сгуыхт зарӕггӕнджытӕ, ӕфсымӕрон республикӕтӕ Абхаз, Цӕцӕн, Адыгея ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар, афтӕ ма Мариинаг театры артисттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Алы номыр дӕр сси егъау музыкалон историйы хай. Лирикон уацмыстӕй суанг разӕнгардгӕнӕг музыкалон номырты онг. Бӕрӕгбонон атмосферӕ бындуриуӕг кодта ӕнӕхъӕн изӕр. Музыкӕ ӕрмӕст сценӕйӕ нӕ хъуыст, уый йӕ зӕлтӕ-иу кодта адӕмы. Бӕрӕгбоны сӕйраг хай ахицӕн фейерверкӕй. Цхинвалы сӕрмӕ изӕры арф срухс кодтой ирд цырӕгътӕ. Уый фӕстӕ мадзал адарддӕр фӕсивӕдӕн концертон программӕйӕ. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, Виктория Ганова, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд абон. Скъолайы кары сывӕллӕттӕн фӕйнӕ 10 000 сомӕй баххуыс кӕнын ахӕм уынаффӕ рахастӕуыд абон Хъамболты Мараты сӕргълӕудӕй хицауады рабадты. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма уӕлдай ӕргом аздӕхта фидӕны командӕйы конкурсмӕ. Боны фӕткмӕ ма цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Абон президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Ӕркастысты дзы къорд ахсджиаг фарстмӕ. Хуссар Ирыстоны хицауады сфидар кодта скъолайы кары сывӕллӕттӕн иухаттон финансон ӕххуысы процедурӕ дӕттыны уагӕвӕрд. Йӕ бӕрц уыдзӕн 10 000 сомы иу сывӕллонӕн, фехъусын кодта телеграм-каналы республикӕйы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Социалон фиддон лӕвӕрд цӕудзӕн ӕхсӕзазӕй ӕстдӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн дӕр. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ программӕ аххӕсдзӕн ӕнӕхъӕн республикӕйы 6800 сывӕллонмӕ ӕввахсыл. Хъамболты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты ахуыр азы райдианмӕ сцӕттӕ кӕнын зынгӕ уаргъӕвӕры бинонты бюджетыл, уӕлдайдӕр та бирӕсывӕллонджын бинонтыл, уый тыххӕй дӕр хицауад фӕндон рахаста нысанмӕздӕхт ӕххуыс бакӕныны фӕдыл. Сейчас активно надо будет заниматься то, что касается 1 сентября, особенно малоимущие семьи, чтобы мы оказали помощь. Малоимущие семьи, всем нужно помочь. В первую очередь те, которые готовят своих детей в школу. Фиддонты тыххӕй куырдиӕттӕ бадӕттӕн ис Хуссар Ирыстоны социалон фонды территориалон офисмӕ 12 ноябры онг, бӕлвырдгонд цӕуы хицауады рахӕсгӕ уынаффӕйы. Размер выплаты составит 10 тысяч рублей на каждого ребенка в возрасте от 6 до 18 лет. Право на ее получение будут иметь постоянно проживающие на территории Республики Южная Осетия граждане Республики Южная Осетия и или Российской Федерации. Это родители, усыновители, опекуны и попечители детей указанного возраста. Выплата будет осуществляться социальным фондом на основании заявления гражданина. Обратиться за ее назначением можно будет в территориальное отделы социального фонда. Начало выплат предусмотрено с 15 сентября текущего года. Заявления будут приниматься до 12 ноября. Хъамболты Марат ма ӕмбырды уӕлдай ӕргом аздӕхта кадрон конкурсмӕ. Банысан кодта, зӕгъгӕ, фидӕны командӕйы архайынмӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой 1500 адӕймаджы бӕрц. Уӕрӕсейы регионты ахӕм кадрон конкурстимӕ абаргӕйӕ у рекордон бӕрӕггӕнӕн. Хъамболты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕнды сӕрмагондӕй архайджыты анкетӕтимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ загъта ныфсӕй кӕй ис, фидӕны командӕ кӕй ӕрхӕсдзӕн бирӕ ног нӕмттӕ Хуссар Ирыстонмӕ. В ходе визита Сергея Владимировича Кириенко и обхода мероприятий было открытие пространства Нхас. И в ходе этого открытия было озвучено предложение Марату Аркадьевичу о проведении конкурса в поддержку местных жителей, которые следят за благоустройством своих придомовых территорий, несмотря на трудности финансовые, пытаются как-то украсить город и пространство, где они проводят свою деятельность. С 25 августа фактически был по вашему поручению дан старт, создан сайт, принимаются заявки. Абон хицауады ӕмбырды фидаргонд ӕрцыд уагӕвӕрд конкурс Цвети Осетия моя-йы фӕдыл. Хъӕппӕрис раразмӕ кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Максимально надо эти вопросы осветить, чтобы все жители республики знали, что проходит такой конкурс. И прозрачно, объективно, и то, что поощрения какие будут, люди должны знать. Максимально обратите на это внимание. Это очень важно. Архайыны бар дзы ис бирӕуӕладзыгон ӕмӕ хисӕрмагонд хӕдзӕртты цӕрджытӕн, амалиуӕггӕнджытӕн, стӕй туризмы къабазы минӕвӕрттӕн. Призтӕ лӕвӕрд цӕудзысты цыппар номинацийы алкӕцыйы дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гозиттаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. 1500 адӕймаджы онг куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой фидӕны командӕйы уӕнгтӕ суӕвыны нысанӕн. Дистанцион тестыты руаджы уыдонӕн бӕрӕг цӕудзӕн сӕ компетенци ӕмӕ уый фӕстӕ 60 адӕймаг суыдзысты фидӕны командӕйы уӕнгтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны конкурс фидӕны командӕйы фыццаг этап кӕронмӕ бахӕццӕ, ныр та хайадисджытӕн уагъд цӕудзысты дистанцион тестытӕ. 28 числа тестирование закрывается вечером. И с 29 по 4 идет этап оценки результатов экспертами в Москве. Дальше происходит ранжирование. 4, 5, 6 сентября участники будут получать на свои электронные почты письма с результатами. Хуссар Ирыстоны кадрты конкурс фидӕны командӕйы организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ахӕм масштабон хатдзӕгтӕм нӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Цифра 1447 заявок, она феноменальная. Если ее пересчитать на население, получится, что там около больше 4% от взрослого населения людей на конкурс подались. Говорит о том, что интерес огромный. Здесь, правда, в эту цифру входят в том числе и не только граждане Южной Осетии, но и выходцы из Южной Осетии, Северной Осетии. 54% из Южной Осетии, 370 человек у нас в Северной Осетии, из Москвы 160 человек, Санкт-Петербурга 24 человека, Краснодарский край 13 человек. Средний возраст участников составляет 36 лет. Дыууын фарастӕм августӕй цыппӕрӕм сентябрьмӕ Мӕскуыйы эксперттӕ хатдзӕгтӕ анализ кӕндзысты. Финалмӕ ахиздзысты хуыздӕр конкурсанттӕ ӕхцаймӕ ӕввахс. Фарастӕм сентябры Паддзахадон драмон театры мӕскуыйаг специалистты хайадистӕй ацӕудзӕн фӕстаг этап. Дӕсӕм сентябры та сбӕрӕг уыдзысты дӕс уӕлахиздзауы нӕмттӕ. 9 числа будет, собственно говоря, основной день оценки. Приедут полтора десятка московских экспертов по оценке очной. И целый день с утра до вечера у них довольно плотная будет работа. 9 числа оценка закончится. 10 числа на первую половину дня предусмотрена образовательная программа для всех финалистов и вечером торжественная церемония награждения победителей. Республикон кадрон проект «Команда будущего», кӕцы уагъд цӕуы Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ платформӕ «Россия земля возможностей» ӕххуысӕй, йӕ нысан у республикӕйы рӕзтӕн перспективон кадртӕ сбӕрӕг кӕнын. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Хъӕбатыр хӕстон хорз ӕмгар, уарзӕгой фыд ӕмӕ бинойнаг. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Бекъойты Азӕмӕт, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уый хайадиста сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ уӕззау цӕфы фӕстиуӕгӕн ахицӕн йӕ цардӕй. Ӕдзард хӕстоны абон Иры дзыллӕ афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ Бекъойты Азӕмӕт хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Абон Хуссар Ирыстон хӕрзбон загъта Бекъойты Азӕмӕтӕн йӕ ӕфсӕддон фӕсномыг Танчик. Ӕфсӕддон фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы райсгӕ уӕззау цӕфтӕй. Бинонтӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ, сыхӕгтӕ Азӕмӕты фӕндараст кодтой йе нусон фӕндагыл. Абон хъайтары бинонты фарсмӕ балӕууыдысты республикӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ, сӕ нымӕцы президент администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Константин, парламенты уӕнгтӕ, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланы сӕргълӕудӕй Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмхӕстонтӕ зӕгъынц, Азӕмӕт кӕй уыд ӕцӕг хъӕбатыр, хъаруджын ӕмӕ фидар удыгъӕды хицау. Уыд къӕмдзӕстыг, фӕлӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ ӕххуысмӕ. Фыдохы митинджы дзырдтой Азӕмӕты ӕнтыстытыл. Уый кӕронмӕ ӕнувыд уыд йе фсӕддон хӕсыл. Йӕхи фенын кодта хорз ӕмгар, хъаруджын ӕмӕ бӕрнон, ӕнӕтӕрсгӕ хӕстонӕй. Цалдӕр сӕмонд радта теппӕтӕн. Ахӕм хъуыддаг макуы бавзарӕд мачи. Мӕ къухы схъуагли, мӕ къухы. Уӕд ӕмӕ уыдис ӕгъдаджы сывӕллон, кадджын сывӕллон. Фӕлӕ дын нӕ бантысти цӕрын. Мӕнӕ уӕздан хӕдзары фӕзарди. Уӕд мӕ фед. Рӕвдыд ӕййӕфтой. Сӕ цард радтой иуылдӕр Азӕмӕтӕн. Азӕмӕт цӕмӕй сахуыр кодтаид ӕгъдауджын, кадджын, ӕй нӕ бантысти сӕрӕн. Ноджы ма иу хӕстоны фесӕфыд нӕ чысыл Ирыстонӕн ӕмӕ ӕгас ирон адӕмӕн у стыр зиан. Бекъойты Азӕмӕтыл цыди ӕрмӕстдӕр 33 азы, ӕмӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта йӕ чысыл фырты. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Бекъойты Азӕмӕт Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нырӕй фӕстӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты цифрӕйон ахуырадон программӕ Weekinfo-йыл. Ног проекты руаджы ӕмбырд ӕмӕ бӕлвырд цӕудзысты ӕвзарджыты номхыгъдтӕ. Уый нысанӕн фадыгон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы зилдзысты хӕдзӕрттыл, цӕмӕй бинонты тыххӕй базоной бӕстон информаци. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Абон Хуссар Ирыстоны фадыгон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ райдыдтой кусын цифрӕон ахуырадон программӕ Week Info-йыл. Проекты бындур у адӕмӕн информаци раттын ӕмӕ ӕвзарджыты номхыгъдтӕ аразын цифрӕон сервисы фӕрцы. Фадыгон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ зилынц цӕрджыты хӕдзӕрттыл, фыссынц ӕвзарджыты нымӕц. Уыдон рагацау рацыдысты профилон ахуыртӕ президентон ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Благодаря вот этой программе цифровизации мы будем доносить и до избирателей всю информацию, которую необходимо знать во время выборов, во время голосования. А также данная программа помогает способствует тому, чтобы повысить информативность и, скажем так, более точные будут данные, выборы будут более прозрачные. Раньше, если мы все делали, писали, записывали все данные, сейчас это будет все цифровизировано, сейчас все будет на цифре, довольно-таки прозрачно. Проект Weekinfo у ногдзинад ацы ӕвзӕрстыты циклы, цыран ӕнӕмӕнг у цифрӕйы лӕггӕдтӕй пайда кӕнын, ӕвзарджыты номхыгъдтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ бӕлвырд кӕнын. Проекты фӕлгӕтты мобилон фарсӕй пайда кӕнын Республикӕ Хуссар Ирыстонӕн у ногдзинад. Ахӕм цифрӕйон фӕрӕзтӕй нысанмӕздӕхт информаци райсынӕн раздӕр нӕ цыд пайдагонд. Был проведен для членов участковой комиссии большой семинар. В ходе этого семинара нас всех обучили, донесли до нас информацию, как мы должны работать по этой программе. И уже с сегодняшнего дня мы приступаем и начинаем работать по новой программе. Программа цифровизации, будет установлено приложение на телефоне. Через это приложение все мы будем цифровизировать. Радон ногдзинӕдтӕ у Weekinfo-йы архайджыты экипировкӕ. Республикӕйы централон ӕвзарӕн къамисы эмблемӕимӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд уӕлӕдарӕс фадыгон къамисты уӕнгтӕн, кӕцытӕ архайынц ӕвзарджытимӕ. Ацы элемент у ахсджиаг баххӕстгӕнинаг сӕ куыстмӕ. Да, мне кажется, очень надо ответственнее подойти к этой работе, чтобы иметь более точную, достоверную информацию о наших избирателях, о количестве и чтобы обеспечить тем самым прозрачность наших выборов. Ацы проекты фӕлгӕтты 462 фадыгон ӕвзарӕн къамисы уӕнджы каст фесты профилон ахуыртӕ. Къамисы уӕнгтӕ абон ӕмхуызонӕй райдыдтой сӕ куыст. Чертхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Хӕларадон уавӕр ӕмӕ ӕргом ныхас. Сфӕлдыстадон фӕзуат Арт-Перевалы фӕсивӕдӕн уыд фыццаг фембӕлд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Фидараты Сосланимӕ. Ӕвзонг фӕлтӕр равдыста стыр цымыдисдзинад актеры архайдмӕ хицӕн кинонывты. Уазӕг дӕр цыбыртӕй ӕрдзырдта йӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл ӕмӕ равдыста хуссарирыстойнаг фӕсивӕдимӕ иумиаг кинопроектыл бакусыны хорз хъӕппӕрис. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Культурон рухстауӕн фӕзуат Арт-Перевалы уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон фембӕлд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Фидараты Сослан ӕмӕ фӕсивӕды минӕвӕрттӕн. Сослан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн хорз зонгӕ у сериал «Гордость» ӕмӕ киноныв «Фарастӕм ротӕ». Уый сын радзырдта, йе сфӕлдыстадон фӕндаг куыд райдыдта, уый фӕдыл. Я очень любил и хотел стать актером именно с детства. Почему? Потому что у меня мама хореограф, и она меня часто водила и, соответственно, на танцы, в театр наш осетинский. И мне очень нравилось, когда актеры выходили, скажу правду, когда актеры выходили на сцену, им хлопали, дарили цветы. Мне почему-то это очень сильно нравилось. Я маме говорил, я также хочу. Вот, и она говорит, ну тогда надо искать свое место под солнцем. Вот. И если кто-то из вас когда-то захочет стать актером или артистом большим, вам нужно просто очень сильно этого захотеть, и все у вас получится. Я вам даю гарантию. Сывӕллӕттимӕ ныхас рӕстӕджы актер цыбырӕй ӕрдзырдта сериал «Гордость»-ы сюжетыл, кӕцы йӕхӕдӕг хъазы сӕйраг рольтӕй сӕ иуы. Кинонывы сӕйраг темӕ у традици ӕмӕ нырыккон бӕллицты ныхмӕлӕуд. Наше кино тоже рассказывает про наши осетинские любимые традиции. И, скорее всего, после просмотра нашего сериала вы сделаете для себя какие-то правильные выводы. Вот. Сывӕллӕттӕ равдыстой стыр цымыдис киноныв «Фарастӕм ротамӕ» куыд арӕзт ӕрцыд, стӕй актеры рольмӕ кӕцы зӕгъӕн ис ӕмӕ иу ӕхсӕвмӕ райхъал популяронӕй. Когда мы приехали на съемки фильма «Девятой роты», мы его долго снимали, мы все были молодые, никто не понимал, что это будет в итоге. Что мы проснемся каким-то знаменитыми или еще что-то. Об этом никто даже не думал и не знаю. Но когда действительно, это было 29 сентября 2005 года, фильм наш вышел «Девятая рота», тогда действительно в моей жизни что-то поменялось кардинально. Фидараты Сослан сывӕллӕттӕн радзырдта киноныв «Фарастӕм ротайы» сын рӕстӕджы иу зӕрдылдаринаг дӕр цауыл. И, скорее всего, вот про Беслана вот эта история была. И если вы помните момент, когда мы финал «Девятой роты», вот, скорее всего, финал «Девятой роты» послужил вот эта история с Бесланом. Почему? Потому что тогда все ребята собрались и начали, ну, атмосферу всю переносить на площадку. Вот. Это было самое такое души, какая-то раздирающая история. Вот. Фембӕлды кӕрон актер банысан кодта, Хуссар Ирыстон хъӕздыг кӕй у курдиаттӕй ӕмӕ фӕндон равдыста хуссарирыстойнаг фӕсивӕдимӕ иумиаг кинопроектыл бакусынмӕ. Очень много талантливых людей, которые умеют обращаться и с камерами, и, в принципе, актерское мастерство у них хорошее. Если бы вы планировали снимать здесь фильм в качестве режиссера, вы бы набирали команду из ребят местных, которые бы вам ассистировали? Обязательно, обязательно. Именно обязательно я бы это делал. Когда мы снимаем кино, есть техника, которой, скорее всего, в Южной Осетии нет. И эту технику тяжело очень завозить сюда. И вывозить тоже. И в этом вся проблема. А так, здесь есть все для того, чтобы мы снимали здесь кино. Самое главное, здесь очень одаренный и талантливый народ. Фембӕлд ацыд хъӕрмуд уавӕры, ахӕм ӕргом диалогтӕ фӕсивӕдимӕ арӕх не сты, уӕлдайдӕр та ӕрыгон артисттимӕ, кӕцытӕ нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц сфӕлдыстадон архайды. Цоциты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хорз фадат кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг гимнасткӕтӕ ӕмӕ спортивон галуан «Олимп»-ы организацигонд ӕрцыд спортивон сборты лагерь. Ам фысымтӕ сӕ коллегӕтыл ӕмбӕлдысты райзӕрдыйӕ ӕмӕ уазджытыл хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ирон уазӕгуарзондзинад. Мӕскуыйаг спортсменкӕтӕн ма арӕзт ӕрцыд культурон экскурсион программӕ дӕр. Спортивон галуан «Олимп»-ы базӕйыл уагъд ӕрцыд спортивон сборты лагерь Мӕскуыйаг гимнасткӕты разамындӕй. Уый уыд кӕронбӕттӕн тренировкӕ хистӕр командӕтӕн, спорты мастертӕн ӕмӕ спорты мастертӕм кандидаттӕн. Сборты архайджыты хсӕн уыдысты фараст дӕсаздзыд гимнасткӕтӕ, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны хицӕуттӕ. Ӕдӕппӕтӕй мадзал архайдтой дыууын уӕрӕсейаг спортсменӕй фылдӕр. Тренировкӕты ма хайад истой хуссарирыстойнаг гимнасткӕтӕ. Они работают в художественной гимнастике. Это одна из спортивных школ Москвы. Они привезли с собой две команды по художественной гимнастике, групповые команды. Одна из них по кандидатам в мастера работает, а другие мастерицы уже. Ну, мы смотрим, как они работают. В данный момент у нас нет групповых упражнений, но со временем мы тоже планируем, конечно, чтобы у нас были команды в групповых упражнениях. Хуссар Ирыстоны аивадон гимнастикӕйы скъолайы тренертӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕн уый у иттӕг хорз фадат кӕрӕдзийы хсӕн иумиаг фӕлтӕрддзинад дих кӕнынӕн, банысан кодта сӕйраг тренер. Я думаю, что мы будем общаться, мы будем договариваться о том, чтобы в будущем они приезжали к нам не только на сборы, но и на соревнования тоже. Августы райдианы цӕттӕгӕнӕн сбортӕ хъуамӕ ацыдаиккой Хъырымы, фӕлӕ сӕ аивтой, фехъусын кодта организатор Александра Беленко. Уӕд сывзӕрд фарст, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм ног бынат ссарын. Ӕвзӕрстмӕ бахауд Хуссар Ирыстоны спортивон галуан «Олимп». Ам иттӕг хорз уавӕртӕй дарддӕр ма командӕйы тренер акцент сӕвӕрдта ӕдасдзинадыл дӕр. им необходимы сборы в августе. И мы, скажем так, экстренным образом в июне месяце приняли решение переориентироваться на Южную Осетию, стали узнавать, сами вышли на Олимп. Уӕрӕсейаг тренер бузныджы ныхӕстӕ загъта хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн, афтӕ зӕрдиагӕй сӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Спортивон галуан Олимп-ы фӕз ӕххӕстӕй дзуапп дӕтты профессионалон стандарттӕн. Ис дзы сӕрмагонд гауызтӕ, залты ӕмбӕлон бӕрзӕнд ӕмӕ температурӕ. Графикы ма ис бассейнмӕ балц, цӕмӕй сӕйраг тренировкӕты фӕстӕ фадат уа фӕллад сисынӕн. Мы очень довольны. Зал соответствует действительно всем требованиям. Прекрасный ковер, потолки, очень хороший зал хореографии. То есть то, что нам необходимо для качественной подготовки. Ну и самое главное, что мы смогли согласовать программу сборов. Нам дали нужное количество часов, нам это очень важно, именно в соответствии с нашим графиком, привычным, скажем, для нас графиком тренировок. Нам администрация предоставила бассейн, то есть они могли, мы через день ходили в бассейн, что девочки могли перезагрузиться, переключиться, это тоже крайне важно для нас. Мӕскуыйаг гимнасткӕтӕн сарӕзтой культурон экскурсион программӕ. Спортсментӕ Олимпы тренировкӕ кӕндзысты августы кӕронмӕ. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 18 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 18 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымол нӕ радон фембӕлдмӕ.